Et voilà, den néngte Match am Mario Tennis Aces Online Release Turnéier. Haut hu mer den Jiggy Jazz als Géigner. Dee spillt Waluigi. War mer duerchaus bewosst, wëll ech hunn d'Top 10 vun dësem Mount am Ranking eng Kéier ugekuckt gehat. Hien ass momentan siwenten bei der Opnam hei. An do gesäis de awer de Charakter. Also do Jiggy Jazz huet bësse méi spéit mam Turnéier ugefaang, huet awer elo vill Matcher beienee gespillt. Eng Prognos déi ech hei wëll ofginn, hien wäert dat do rocken. Gesitt der schon direkt deen do Opschlag. An hei hu mer dann och de Potto, deen eis déi lescht zwee Matcher vill zum Schwätze bruecht huet. Sou, voilà, an do, kleng Iwwerraschung, dat mer den éischte Punkt mol maachen. Muss sech wahrscheinlech emol aspillen, wëll en hat elo bëssen de Match souzesoe verschweesst. Am Sënn vun, war e bëssen ze spéit, mee kee Stress, dat Ganzt ass jo e gechillt Turnéierchen. Och elo hei ass et vläit net seng Map. Ech huelen un, en huet vläit och eng traumatiséiert Phas hei erlieft, mee do kënnt d'Äntwert. En muss sech just e bëssen aspillen. Ass e bësse sou en Zeechen, meng, oh Gott, wat ech mer de Story Mode rëm eng Kéier soll zu Häerz leeën an dat erëspillen, well déi Map elo all 3 Matcher do komm ass. Voilà, elo kënnt den. Dat kann en also och. Dat sinn net vill, déi dat och am Turnéier bis elo gewisen hunn. An och esou Afen, déi aus dem Terrain sprangen an domadder hir Féierung och scho komplett ofginn hunn. An do muss en eng Kéier e bëssen do hin an hier wiggelen mat sengem Waluigi an weist eben elo, dat en am Match ass. Wollt eis bëssen zappele loossen. Mir si mol vläit an dee Potter do a Betracht huelen. Sou ass dat. Natierlech och ëmmer en Oftaaschten um éischte Match vun him. Huet elo déi éischt Partie scho 3, 0 géint den Nick zum Beispill gespillt gehat. An ass am gutter Déng awer eng Mëttel, op d'mannst am Mëttelfeld eng Positioun sech ze kréien, och wéi beim Eent-wéi-een-Turnéier. Mä Kadar Lux, also mir ginn och net nëmme Spiller déi ee Spill alleng just spillen, mä och einfach bäi allem dobäi sinn. Ech géif se emol einfach als Allrounder definéieren, déi mech hei grad zerstéieren. Sou, kucke mer mol, ob en dee blocke kann. Ech huelen un, ganz, respektiv déi éischt Fro huele mer mol un. Ech ka laanscht e Potto schéissen. Jo, dat kann ech. An hie kann dat och blocken, also keng Gefor. Och Chance gehat, datt mer deen nach esou krut haten. Do och e bësse lucky. A lo kënnt seng seng Attack. Dee Moment, ups, ech kucken, dass ee gejoint huet, de Sound och elo héieren. Den Toshigo, wéi gesot, ech huele grad e Match op. Mario Ah, okay, Tennis, sorry. dat heescht, wann s net wëlls, wann s wëlls mat dobäi sinn, Ah, kanns wann net vläicht schlëmm mat. ass, da Jo, bleiwen ass ech. kee Stress, alles gemittlech. Okay, Dass ee mam okay. Discord geet dat besser. Gutt, 3, 7 géint den Jiggy elo, den éischte Match verluer. Och den Toshigo, du hues Mario Tennis, mee du has beim Turnéier net mat deelgeholl, wëlls de mengs näischt dovunner matkrut has, ass et esou? Nee, nee, ech hunn do réischt jo eng Woch oder sou hunn ech elo réischt kaf gehat, also. Okay. So. Dat heescht, no enger Woch Spillpraxis, wat sees de zum Spill? Ass schon cool, also ech ka mech net beschwéieren. Okay. Mir ginn elo hei an den zweete Match. Dat heescht, mir hu elo een, deen hei souzesoen de Radio nolauschtert vum Match Jiggy Jazz géint Bandy Kay. Wou dat och eng Kéier am Turnéier gehat. Déi wäert sech denken, wisou schwätzt hien déi ganz Zäit mat sech do dran alleng. Has schon eng Kéier e Match elo vun eis gekuckt oder och nach guer net? Ech mengen, Nee, nee, nach guer net. Ech krut elo nach guer näischt mat, also. also. Also fir Splatoon mol gejoint och. Genau. Leeft jo och en aner Projet. So, kucken mer mol hei am normalen Hafenstadion. Ganz Saach sech erleedegt. Ähm, hues du online am Mario Tennis och scho bëssen da gespillt oder éischter Jo, jo, ech hu schonn, ech hunn haaptsächlech online gespillt. Ech hunn d'Story bëssen, ech bin direkt online gaang. Dat. heescht d'Begeeschterung awer och do oder sees de och mam Lag heiansdo Momenter wou s de sees muss ee sech net undinn? Nee ech hunn guer keng Lags also Okay, guer keng. Mir geet alles. Mir haten e puer am Turnéier, elo keng dramatescher, mee wann een random Matcher heiansdo spillt ass d'Leitung schonn liicht grausam. No et hänkt dovun of géint ween ee spillt, also et hänkt och den Zweeleitungen hänkt et of. Mee bon, elo ab Mëtt September soll dat jo och änneren. Hoffe mer, bei Splatoon fléien ech oft eraus. Ja. Sinn ech mol gespaant, ob dat wierklech d'Heelung ass oder ob et normal virugeet an d'Leit just hir Sue musse bezuelen. Ech hunn éischter dat am Gefill. Ja, éischter dat. Sou, den Jiggy mécht hei kuerz Prozess mat 5, 2 de Moment. Also wann s eng Kéier géint dee spills vun de Leit heibannen, géint hien, muss der bewosst sinn, et gëtt net einfach. Dat heescht och mat Kollegen, wou s de elo Mario Tennis spills oder just vun dir aus alleng? Neen, ech hu just alleng gespillt, well ech esou vill Kollegen hunn ech awer net, déi d'Switch hunn, ausser elo den deen ech erageholl huet. Ech hunn dech jo och op der Switch. Mir haten eis scho virdru mengen ech duerch d'Facebook-Grupp, kann dat duerchaus sinn, do war jo eng Kéier e Post vum Alpenmilch. Jo, dat war duerch Face, jo genau, genau. Do ass eben och dann de Wee zum Discord fonnt, wou och bëssen, géif ech mol behaapten, awer Aktivitéit och heiansdo ass. Jo, jo, dat stëmmt. Et méi genau dat Facebook-Grupp oft Saache leschter Zäit verkaf gi vun der Switch schonn. Ech mengen, dat sinn déi lescht rezent Posts gewiescht. Sou, elo kann ech hei eng Kéier probéieren ze blocken. Ja, bon, d'Rackett geet futti. War näischt méi ze huelen, et war Matchball an do ass den zweete Match fir den Jiggy Jazz. Dat heescht bei dir och d'Smash Direct och sécherlech der ugekuckt gehat dann? Ma jo, ech waarden drop. Ass da e bëssen. Ech wollt mer sou déi äh, déi Collector Edition do ja. do schon bestellen, mee ech of, äh, of, äh, ausverkaf oder so. Mhm. Do wäert rëm schwiereg si fir déi ze kréien. Mee wann s du och d'Rechnung mëss, ech mengen du kriss den Adapter, du kriss e Controller. Wann Ja, also. d'Spiller net virdru schonn has op der Wii U oder sou, fir verschiddener net dowäert, anerer wa se elo mol erëm ufänke mat Smash, awer Boah, dowäert. Con Controlleren hunn ech der eigentlech genuch hei leien, mee just den Adapter Ja. hunn ech net. Drëtte Match lo hei géint den Jiggy. Ech hat eben virdrun hei den normalen Chillroom opgehal, wann hie giff och nojoinen. Ass eben kee forcéiert während dem Video och dann mat hei ze schnëssen. Entweder schwätze mer selwer oder d'Leit joinen och, fifty fifty am Fong, wou d'Leit dobäi sinn. No, ech bass alleng dran, du hunn ech komm awer kucken. Tiptop. Wat leeft. Sammels de Youtube Minutten huet och eppes. Ah, bass live op Youtube oder wéi? Nee, ech huelen de Video eben elo op an herno gëtt Ah, en dann okay. eropgelueden. Okay. Fir Livestream plus spillen geet d'Leitung awer net duer. Okay. Sou, awer nach Punkt hei gemaach géint hien. Wéi ech virdru gesot hat, éier den Toshiko hei erakomm ass, et gëtt eng schwéier Aufgab dat do. An ech sollt och do Recht behalen mat all där Ausso. Da loosse mer dee Ball eng Kéier laanscht fir nach e leschte Ball ze spillen an dann denken ech ganz ass dat hei mat engem kloren 3 0 fir den Jiggy do. Dat heescht Toshiko un dech, mir plange vläit en 2 géint 2 Turnéierche lo am Hierscht fir Mario Tennis, eventuell do drun interesséiert oder? Wann ech e fannen dee mat mer spillt, jo. Dat ass ee, mir wäerten dat fréi genuch annoncéieren an dann kënnen d'Leit sech hir Equippe scho souzesoe bilden. Fong ideal, wa se jo elo déi angeblech Serveren annoncéiert hunn, da misst guer keng Problematik mat der Leitung do sinn, mee dat soen ech mat engem, jo, dat soen ech mat engem grousse Fragezeichen, wat Servere fir Nintendo heescht. Och schon op der Playstation selwer och, do bezuelen ech och all Mount an ech hunn awer heiansdo Serverproblemer oder sou. Et wäert net d'Lex-Problemer do léisen. Gutt, den Jiggy mécht hei säin 3, 0, also säin 7, 3, 7, 4 war et elo an dësem Match hei. 7, 3, voilà. Insgesamt 3, 0. Kuerz a knapp Prozess vun him. Ech mengen Toshiko, du hues nach d'lescht Wuert dann als Special Guest hei ze soen. War cool hei ze sinn. Gutt, an de Rescht gesäis de dann wahrscheinlech muer oder iwwermuer dann um YouTube-Channel vun eis. Bis déi nächst Kéier. Ciao.